Lihat ini Mas Bro. Alhamdulillah Mas Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, sore ini kita menajur ya. Jadi kita lihat nanti malam. Jadi gimana keseruannya? Ikutin terus ya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen di channel saya Beng Channel. Lanjut. Oke, Mas Bro. Sore ini kita najur ya. Spotnya ini teman, Mas Bro. Nih, di parit kecil ya. Kita lihat nanti malam. Semoga aja dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo lanjut lagi Mas Bro. Lanjut di sini Mas Bro. Oke, lanjut. Oke, lanjut lagi. Pindah satu lagi Mas Bro. Oke Mas Bro, kita pindah di sini. Bismillah, bismillah. Oke, lanjut. Oke Mas Bro, lanjut sini Mas Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, lanjut. Oke, lanjut sini lagi Mas Bro. Oke, selesai ya. Nah, tengok nanti malam Mas Bro. Mas Bro, kita mulai tajur yang kita pasang tadi ya Mas Bro. Jadi kita lihat sekarang udah jam 9. Kita lihat sendiri ya. Semoga aja dapat. Nyangkut Mas Bro. Oke, kita lihat selanjutnya Mas Bro. Habis Mas Bro. Oke, lanjut. Kita lihat yang ini Mas Bro. Alhamdulillah Mas Bro, dapat Mas Bro. Alhamdulillah dapat lele Mas Bro. Lanjut Mas Bro. Mas Bro. Wah, habis. Lanjut Mas Bro.
Kita lihat yang sebelah sini. Ini mas bro. Oh malah habis mas bro. Lanjut. Kita lihat yang ini mas bro. Wis, alhamdulillah mas bro, dapat lele. Ini mas bro. Dapat lembat. Oke, lanjut mas bro. Kita lihat yang ini mas bro. Hit. Alhamdulillah dapat lembat mas bro, tapi kecil. Alhamdulillah. Oke, lanjut. Kita tadi masang 10 ya mas bro. Kita lihat di mana aja yang kita pasang tadi mas bro, soalnya agak lupa. Kita taruh sini dulu mas bro. Oke, kita lihat sebelah sini mas bro. Ada apa enggak tadi yang kita pasang di sini? Berapa tadi? Kok agak lupa ya tadi masangnya. Masangnya 10 anjing tajur ya mas bro. Nah, ini mas bro, ada satu lagi. Aduh, habis mas bro. Lanjut mas bro. Alhamdulillah mas bro. Dapat gabus mas bro, lumayan. Ini mas bro. Oke, lanjut mas bro. Kita lihat ini mas bro. Alhamdulillah mas bro.
Alhamdulillah mas bro, dapat gabus lagi mas bro. Mantap mas bro. Oke lanjut, kita lihat udah berapa yang kita tengok ya mas bro. Soalnya dari tadi kok agak lupa ya. Sepertinya itu tadi masang 10. Nah ini sudah berapa yang kita tengok. Sudah lepas mas bro. Alhamdulillah mas bro, kita dapat banyak mas bro. Lanjut, udah selesai ya mas bro, jadi kita bergegas pulang. Oke, terima kasih yang sudah mengikuti video kami. Jangan lupa subscribe, like, dan komen di channel saya, Abeng Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.